Cerros del Paine. Lo que me llama la atención es el hecho de que el viento pega en todas direcciones. No de un punto a otro. Primero me pega por el oeste, por el este, un poco norte, va dando vueltas por todos lados el viento. Y muy fuerte. Todas las componentes pegan muy fuerte. Con vientos tan fuertes como estos, es importante que su mochila esté muy bien activada, que tenga muy bien distribuido el peso correctamente. Porque si no, si ustedes tienen el peso arriba, en la parte superior de su mochila, el viento lo puede estabilizar fácilmente y botarlo. ¿Listo? Quedarás como esta, por acantilados así, de este tipo. Así que importante, como les dije, que correctamente armen su equipo.